Umum langsung, umum. Terus bisa panjang tuh, umum. Ada bola tuh. Bola, pisau. Bola out. Bola out, bola out. Yang beta foto kasih yang kasih rambut. Jangan, Suri. Hei. Jang balik, jang balik. Hei! Wah, dulu. Ini kartu. Hei, gila. Kasih dia kartu. Samping. Atin buang. Budi jang katawa. Baru Budi deng Budi, Odot, dong baru maeng par bencong yang nomor 3, baru abis maeng, Bunda datang. Samua. Bagus, eh. Ada. Ih, bahaya tuh. Tadi sentuh sadiki saja, bagini langsung masuk. Wasit, terjadi pergantian pemain dari tim Sebaot, keluar Vicky dengan nomor punggung 9, masuk Gap dengan nomor punggung 8. Dengan skor 1-0, dengan kendali Ambon Naga, terima kasih untuk semua telah berpartisipasi dalam turnamen 2 minggu Super Cup 1732 tahun 2025. Salam olahraga. Bibit, bebek, main.